C'est vraiment un truc formidable, l'avion. Tu arrives à l'aéroport, faut y attendre un peu quand même, t'attends 3 heures comme ça, et puis on te dit que ton vol est annulé. Alors, tu sais pas où dormir, alors bon, tu fais comme tu peux, hein, tu vas piquer une couverture à une immigrée qui attend dans le hall, et puis tu t'en mitoufles comme ça dans l'aéroport, tu viens là, et il t'attend. Et puis là, tu vois un avion qui décolle, et tu te dis, tiens, il y en a quand même un qui décolle malgré la tempête de neige. Alors tu te dis, ça y est, le mien va partir. Alors tu vas demander à quelqu'un, tu attends pour faire la queue, parce qu'il n'y a qu'un seul guichet d'ouvert pour toutes les personnes qui attendent. Donc d'abord, il y a une femme qui est en train d'embrasser son mec pendant un quart d'heure. Et puis quand t'en as marre, bah, tu les doubles, de toute façon il regarde personne, etc. Bon après t'as la vieille qui sait même pas comment elle marche son téléphone et qui te demande parce qu'il faut qu'elle appelle sa fille, enfin bref. Tu arrives au guichet. Au guichet, on te dit, ah non, tous les vols vont repartir sauf le vôtre. Pourquoi madame? Parce qu'il y a un anticyclone, machin qui passe, et il y a de la grêle aux Bahamas. Mais je veux pas partir aux Bahamas, moi. Ah bon? Vous ne voulez pas partir aux Bahamas? Mais vous êtes quel vol? Bah moi je suis vol pour rentrer à Paris. Ah, mais celui-là il est parti il y a 10 minutes. Bon, ne vous inquiétez pas, on va vous trouver un autre vol. Donc ils te mettent un autre vol, mais toi tu t'attendais au gros, le beau Air France là, tu vois, Airbus quoi, le truc super classe, première classe d'ailleurs, avec les petites, comme ça, les hôtesses, comme ça, qui passent avec le chariot. Tu t'attends à ça quoi, mais non, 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 pas du tout. T'as un petit avion, 12 places, moins le chauffeur, enfin le chauffeur, tu le vois pas, mais tu imagines qu'il est devant, donc ça te fait 11 places, moins les 2 hôtesses, ce qui fait 9 places, sachant que il y a aussi la valise du mec qui est à côté, qui ne voulait absolument pas le mettre dans sa soute, qui te prend du coup un siège, ce qui te fait 8 places. Donc nous étions 8 dans cet avion. On était 8 et on a décollé déjà. Alors bien sûr, crise de panique au décollage, une femme à côté qui a fait un malaise. Alors bien sûr, je ne sais pas qui a l'idée de dire que j'avais une tête de médecin. Ils sont tous venus autour de moi. Mais sauvez-la, sauvez-la, elle fait un malaise. Et je suis pas médecin moi. Alors je lui ai fait un massage cardiaque comme je pouvais, quoi. J'ai pompé comme ça, je savais pas trop où fallait appuyer. Je crois que je lui ai écrasé un sein au passage. Hop, on pompe. Bon, finalement, elle se réveille pas, tant pis. Ça faisait une plage de livres. Du coup, j'avais 2 le il s'est assis avec ma copine qui était encore là. Et donc on était bien dans cet avion, ça faisait un peu avion du paradis dans ce début de décollage. Et c'est là qu'arrive le drame. Elle me dit que elle n'aurait jamais voulu prendre cet avion avec moi, qu'elle va me quitter. Alors, d'un coup, je suis devenu fou. Je suis devenu cinglé. Alors là, je suis allé dans la porte derrière, là, celle que tu sais jamais ce qu'il y a. Tu te demandes s'il y a vraiment un mec qui conduit. Et là, j'ai défoncé la porte. Bang! Je suis entré. Et il n'y avait personne aux commandes. Mais pourquoi il n'y a personne aux commandes? Alors j'ai vu, il y avait le gros bouton pilote automatique qui était allumé en rouge. Alors je me suis dit, bah, il faut le déclencher, sinon l'avion il va s'écraser. Et là j'appuie, et il y a la voix qui me dit pilote automatique désactivé. Alors je me suis dit, merde, j'ai fait une connerie, il était déjà allumé, je suis con. Je suis con. Alors je reclique sur le bouton en me disant que du coup ça va se remettre, et puis en fait ça ne marche pas. Alors je rentre dans la cabine, dans l'habitacle principal de l'avion, et je demande où est le pilote. Alors tout le monde me regarde, paniqué. Comment ça? Où est le pilote? Il n'est pas dans le cockpit. Alors non, il n'est pas dans le cockpit, je le cherche.
Alors bien sûr, tout le monde a cherché le pilote. Il y en a qui ont regardé dans leur trousse, ils ont fouillé entre les brosses à dents et les mouchoirs pour voir s'il n'y avait pas le pilote. Ouais. Je suis du coup, j'ai pris les commandes, hein, parce que fallait bien que quelqu'un c'est tombé sur moi. J'avais, en plus d'avoir une tête de médecin, j'ai une tête de pilote, c'est ma veine. J'ai pas trouvé les pédales déjà. Il n'y avait pas d'embrayage, rien. Alors j'ai pris la barre et je me suis dit, comme dans les films, on va redresser. Comme ça, parce que dans les films, il y a tout le temps l'avion qui s'écrase comme ça. Et il faut toujours redresser l'avion. Enfin, vous connaissez ça, vous avez tous vu des films catastrophes. On se demande pourquoi il y a autant d'avions qui s'écrasent d'ailleurs. Donc, j'ai tiré. Et là, j'ai senti qu'on partait un peu comme ça. Un peu beaucoup comme ça. Et puis on s'est retrouvés comme ça après. Là. Et puis après, c'était encore pire, on était comme ça. Puis on a fait tout un tour comme ça. Et puis là, le pilote, il est revenu en remontant sa braguette comme ça. Il me dit, bah c'est bon, j'ai été pissé 2 minutes, c'est pas... Qu'est-ce que vous foutez là en fait? Alors je lui dis, bah j'ai remonté l'avion parce que blabla, etc. Alors je lui ai raconté, il n'a rien compris. Alors, il reprend les commandes, il fait atterrir l'avion. Bon. Et là, le plus beau jour de ma vie, je descends de l'avion et il y avait une foule de monde qui était là, des photographes, des acteurs de cinéma qui venaient me serrer la main et qui me faisaient, mais monsieur, vous venez de réussir le premier looping avec un avion de cette taille. C'était génial. C'était, mais... époustouflant. Tous les gens qui venaient comme ça, qui m'aimaient pour la première fois de ma vie. Alors, je me suis dit, ça y est, je suis devenu quelqu'un, je peux me permettre d'être modeste. Et je fais, mais non, le pilote, c'est lui. Et là, il me dégage comme ça. Et puis le pilote est devenu une star interplanétaire. Et moi, je divorce.